Үтүө күнүн эпиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Ил Дархан Айсен Николаев үүтү оту бэлэмнээһиҥҥэ үрдүк көрдөрүүлээх муниципальнай тэриллиилэргэ үбүлээһини ыытара сорудахтаата. Уус Алдан улууһугар тус сыллаах программаны кэтинчи 30 сылга хас биирдии дьиэҕэ сэрэтэр тэриллэри илэхтэрэ. Бу күннэргэ Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин пресса үлэһиттэрин Амма олоҕо хаһыат уопсастыбаны кэспинженерин кытта көрүстэ. Ил Дархан Айсен Николаев үүтү оту бэлэмнээһиҥҥэ үрдүк көрдөрүүлээх муниципальнай тэриллиилэргэ бүлээһини ыытары сорудахтаата. Ааспыт сылга республика аграрийдара 6 тыһыынчаттан тахса тонна үүтү бэлэмнээн 5 тыһыынча тоннаттан тахса элбэх үүт туттарбыттар. Маны тэҥэ Ил Дархан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин 2026 сыллааҕы үүт соҕотуопкатын 56 тыһыынча тонна туруоруллубут таһымы ааспыт сылга туттарыллыбыт нуорматтан кыра нуорманы ылыммыттарын 65 тыһыынчаҕа диэри үрдэттэ. Быйылгы сылга Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга 13 миллиард солкуоба үп көрүллэн турар. Бу иһигэр федеральнай өйөбүл. Былырыыҥҥы үүт иэһэ 60 миллион улуустарга барыта тиийиэхтээх. Иккиһинэн, бу быйылгы сылга үүт туттарыытын былаана 65 тыһыынча тонна буолуохтаах. Ол былаан улуустарынан тыырыллыахтаах. Уонна улуустар уонна заготовителлэр былырыын биэрбит үптэриттэн итэҕэһ уо быйыл эмиэ бүрбээлэрин бюджеттара көрөннөр бу 26 сылга эмиэ үүт туттарааһыныгар эмиэ эбии республика биэрэр хаччытын эмиэ бэннэр былырыыҥҥаттан итэҕэһ уо хаччыны үүт туттарааччы тэрилтэлэр ылыахтаахтар. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр ааспыт сыл түмүгүн таһаардылар, саҥа сыл былааннарын торумнаатылар. Ол курдук 2025 сыл түмүгүнэн национальнай проектар иитинэн 118 километр суолу оҥорбуттар, уопсастыбаннай транспорт сайдыытын программата, Өлүөнэ уу флотун бассейнын өрөспүүбүлүкэ иһинээҕи программатын саҥардыыта оҥоһуллубут. Бу сылга 106 километр суолу киллэрэри Аллараа Бэстээх Халыма тимир суол линиятын проегын оҥорору, транспорт өҥөтүн тупсарары былаанныыллар. Маны тэҥэ саҥа 25 единица автобуһу атыылаһар былаан турар. Ааспыт сылга туох баар бэйэтин туруорбут сыалларын-соруктарын ситистэ диэхпин баҕарабын. Бу национальнай проектарга бастатан туран, онуттан билигин кэлбит сылга эмиэ сыл-сорук туруордум. Ол курдук бюджет иһин киирсэллэригэр уонна бу биһиги аҕа баһылыкпыт бэйэтин ыҥырыытыгар туруорбут министерство аадырыгар туруорбут сыалларын ситиһэллэригэр уонна түгэнинэн туһанан коллективка махтанным үлэлэрин уонна ситиһиилэрин иһин. Баһаартан буруоттан сэрэтэр тэрил туохха да тэҥнэммэт киһи олоҕун быыһыыр суолталаах бу автономнай тэрил түүннэри-күнүстэри үлэлиир. Онон Уус Алдан улууһугар тус сыаллаах программанан 2030 сылга хас биирдии дьиэҕэ итинник тэриллэри иилиэхтэрэ. Ону кэккэ анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын чугас дьонун элбэх оҕолоох ыаллар, кыаммат араҥа дьиэ кэргэн, доруобуйатынан хааччахтаах дьон дьиэлэригэр баһаартан буруоттан сэрэтэр автономнай тэриллэри босхо туруоруохтара. Бүгүн буоллаҕына бу Мүрү нэһилиэгэр субуу кыттыылааҕын ийэтигэр туруордубут. Дьиэлээх дьоннорго туһаайан этиэм этэ, баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын тутуһуҥ. Уонна оттон бу АДПИ диэн прибору атлаһаҥҥыт бэйэҕит дьиэҕитигэр, оттон барытыгар хосторгутугар туруорунаргыт өссө ордук. Баһаартан сэрэхтээх буолууга бу улахан тугу оҥорор прибор диэн этиэххэ сөп. Саха сирин мобильнай хирургтара икки сыл устата тыһыынча 600-тэн тахса эпэрээссийэни ыыттылар. Бу сылга өрөспүүбүлүкэ 15 оройуоннарыгар 22 айаны оҥорору былаанныыллар. Ил Дархан дьаһалынан 2024 сыллаахха олоххо киирбит мобильнай хирургическай киин инновационнай бырайыак үлэтэ көдьүүстээҕин бэлиэтээтилэр. 2025 сылга хирурдар республика 16 оройуонугар 26 сырыыны оҥорбуттар, 2615 ыарыһаҕы көрбүттэр, мантан 935 киһиэхэ операцияны оҥорбуттар. Ааспыт сылга быраастар ыраах сытар Аллайыаха, Аллараа Халыма, Булун, Үөһэ Дьааҥы оройуоннарын хаптылар. Республикатааҕы психологическай киин анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйөбүлү салгыытар. Ааспыт нэдиэлэ иһигэр өрөспүүбүлүкэ, ону тэҥэ Ростов-на-Дону куорат госпиталыгар 404 киһи психологическай көмөнү ылла. Бу иитинэн 500-тэн тахса биирдиилээн уонна бөлөх сессиялар ыытылыннылар, ол иһигэр хатыламмыт консультациялар уонна дьарыктар. Санатан эттэххэ, кииҥҥэ бары кэпсэтиилэр көҥүл анонимнай уонна конфиденциальнай буолаллар. Психологы кытта псевдонимынан консультацияҕа суруттарыахха эмиэ сөп. Хас биирдии ситуациябыт араас буолуон сөп, ол иһин түбэһэр ньыма уонна формат ананар бэйэтигэр. Спецоперация хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах көмөбүт босхо псевдонимынан ааттаныаххытын сөп, үлэ чааһыгар 31 91 09 номеринэн суруттарыахха уонна улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри-түүннэри телефон да биэриллиир, нүөмэрэ 8 800 135 биэһин. Гагаринскай округ Кузьмин аатынан 30/2 уулуссатыгар уопсастыбаннай киин арылынна. Дьоҕус дьиэни округ киин куорат баһылыктарын дьокутааттар көмөлөрүнэн киллэрдилэр. Уопсастыбаннай кииҥҥэ олохтоохторго араас тэрээһиннэри ыытыахтара, түмсүүлэр, ыччат мустан сэһэргэһэр, сынньанар сирдэрэ буолуо. Бу центры элбэх туруорсубуппут ыраатта. Манна үлэлиэхтэрэ ветеринар советтары уонна элбэх оҕолоох ыаллар советтары. Онон биһи олохпут билигин атын хайысхадан барар. Бу күннэргэ Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин пресса үлэһиттэрин Амма олоҕо хаһыат уопсастыбаннай кэспэнчиэннэрин кытта көрүстэ. Амма олоҕо хаһыат 1922 сыллаахха тэриллиэҕиттэн улууһун үлэтин хамнаһын үлэһит үтүө дьонун сурукка-бичиккэ түһэрэн үйэтитэр, ааҕааччыга тиэрдэр аналлаах редакция хоннорун хаһыат нөҥүө эрэ буолбакка, куйаар ситимин нөҥүө ааҕааччы киэҥ эйгэтигэр эмиэ тиэрдэр. Ол курдук билигин кэм сиэринэн улуус соннорун сетевой таһаарыы нөҥүө тута таһаара охсоннор дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдата олороллор. Кинилэргэ бу үлэлэригэр хас нэһилиэк аайы үлэлиир уопсастыбаннай кэспэнчиэннэр күүс-көмө буолаллар. Айар кэллэктиип иккис сылын республика редакцияларын икки ардыларыгар ыытыллар. Сетевой таһаары күрэҕэр иккис миэстэни ылар ситистэ. Улус баһылыга бэйэтин маннык көрүүлэрин этэр, манна холобура уонна туох сыал-сорук турарын, холобура бу общественный корреспонденнарга холобура улус олоҕун кытта кэпсээн туох суолтатын кини быһаарар буоллаҕа дии. Уонна общественный корреспонденнар кэлэн манна бэйэлэрин вопростарын биэрэллэр, Биһиги кинилэри наҕараадалыыбыт, оттон бэлиэтиибит ким сыл устата үчүгэйдик үлэлээбитин. Биһиги бу улус баһылыгыттан транспорт боппуруоһун туруорустубут сөп. Туспа тахсаммыт нэһилиэктэр олохторун барытын сырдатар курдук ыйга хотя бы иккитэ транспорт биэрэллэрин курдук туруорустубут. Дьокуускай куоракка ыһаларын эбии үөрэхтээһин педагогтарыттан бастыҥнары талаллар. Сүрэхпин оҕоҕо аныыбын диэн күрэхтэһии түһүлгэтэ оҕо айымньытын дьиэтигэр үөрүүлээх быһыыга саҕаланна. Тэрийээччилэр уонна дьүүллүүр сүбэ чилиэттэрэ уһуйааччыларга ситиһиилэри баҕардылар, ол кэннэ аһаҕас дьарыктары ыытарга сорудахтаатылар. Бу бастакы түһүмэххэ оҕо дьоҕурун хайдах саҥа уонна ураты ньымаларынан сайыннарар кыахтарын, аһаҕас дьарык иитэр өрүтүн үөрэнээччилэри кытта алтыһыытын тургуттулар. Онтон күн иккис аҥарыгар эбии үөрэхтээһин педагогтара айымньылаах үлэлэрин программатын билиһиннэриэхтэрэ. 21 кыттааччыттан кыайбыт үөрэхтээһин педагога республикатааҕы түһүмэххэ барыаҕа. Тоҕус номинацияҕа күрэх буолар. Оскуолалартан, детсадтартан уонна доп образование үлэһиттэрэ бааллар. Педагог оҕолору кытары үчүгэй сибээстээх буолуохтаах, оҕолору сөбүлүөхтээх, инники бу олоҕу кытары тэҥҥэ тэҥҥэ хардыылаан иһиэхтээх, саҥа сүүрээннэри барытын билиэхтээх, сайдыахтаах, саҥаны билэргэ, үөрэтэргэ аһаҕас буолуохтаах. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка Россия наукатын күнүн көрүстүлэр. Бүгүн оскуола оҕолоругар уонна устудьуоннарга аһаҕас аан күнүн тэрийэн ыыттылар. Программаҕа эдэр учуонайдарга, специалистэргэ научнай семинардар, трениннэр, лекциялар, быыстапка турда. Ол курдук археология түмэлигэр көрдүгэн байыһын 3D реконструкциятын дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Хартыына галереятыгар устудьуоннар Белоруссия худуоһунньугун Надя Леже үлэлэрин кытары билистилэр. Онтон оскуола оҕолоругар Мама музейыгар араас кыыллары оҥорууга маастар-класстары ыыттылар. Бу оннук краскалыылара именно маннык краска хас биирдии туспа-туспа өҥнөөҕө уонна маннык хыбыыллар эбит. Именно маннык краскалаабаттар полностью, а маннык хыбыыллар. Онтукалара интэриэһинэй баа. Онно бу хартыына холобур эмиэ эннук курдук оҥоһуу буолар. А так бэйэн уруһуйдугун да? Оскуолаах дьон уруһуйдуутум. Оччоҕо иһин бир интерес баар ди? Творческай дьоҥҥо туһалаах буоллаа дии. Байыат тылбаасчыт Ефрем Степанович Сивцев таллан бүрэн ал стипендиятын быйыл 33 төгүлүн туттардылар. Улуу байыат аатын сүгэр Нам улууһун бөтүн орто оскуолатыгар инженер буолуохтаах үлэһиттэри эрдэттэн бэлэмнииллэр. Үөрэтэр иитэр кыһаҕа бу хайысха хайдах сайда турарын Нюргиана Романова билистэ. Бөтүҥ орто оскуолатыгар инженер кылааһа арыллыбыта үһүс сыла. Үөрэнээччилэр бу хайысхаҕа алын кылаастан киирэллэр. Лего-конструкторга, уруһуйга, робототехникаҕа эрдэттэн дьарыктанан, үрдүкү кылаастарга 3D-моделирование, IT-технологиялары, үлэ практикатын баһыйаллар. Отучча мүнүүтэнэн бэчээттэнии. Маннык оҕолор саҥа олох таһымын үктэһэ оҥорон таһаарыыга, айар-тутар бырайыактарга үөрэнэ сылдьаллар. Бу кылаас үөрэнээччилэрэ инники өттүгэр инженер, архитектор идэтигэр үөрэнэ барыахпыт диэн быһаарыммыттар. Манна көстөрүнэн кинилэр олоххо киллэрбит, киириэхтээх бырайыактара тураллар. Холобур, Сулустаан Кириллин «Зеленая перемена» бырайыагын ааҕан-суоттаан оҥорбут, инники өттүгэр оскуола тиэргэнигэр туруохтаах. Барыта 3D принтерынан оҥоһуллубут. Сибэккилэри булла биһи бэйэбит манна үүннэриэхпит, өссө бу маннык тротуарный плитканнан суол оҥоруохтаахпыт. Тротуарный плитканы биһи бэйэбит оҥоробут. Сулустаан эппит тротуар плиталара атын кабинекка кыстанан тураллар. Тохсус, онус кылаас үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ бетоҥҥа мэһийэн халыыпка кутан таһаараллар. Биир уруокка 10 плитаны оҥорон бэлэмнээбиттэр. Биһи буола кэннигэ өссө дальше хайыахпыт маны өҥнө өҥ ылыахпыт пигмент специально заказтаан уонна өҥнөөх иһин плиткалары эмиэ оҥоруохпут атын материаллары холбоон исследовательскай үлэ ыытыллыахтаах. Сиэттэрэн эттэххэ, үлэҕэ-үөрэххэ көдьүүһү, идэҕэ бэлэмнээһини, саҥа арыйыылары оҥорорго грант көмөтө төһүү күүс буолан, туох баар туттар оборудованиеларын ылбыттар. Үөрэнээччилэр билиилэрин хаачыстыбата үрдүүрүгэр уопуттаах учууталлар, педагогическай коллектив үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Ааспыт сылтан Дьокуускайдааҕы инженернэй-техническэй факультеты кытта сөбүлэҥ түһэрсэн үлэлииллэр. Именно инженердэри таһаарарбытыгар кинилэр биһиэхэ архитектура и городского строительства диэн кафедраларын опорнай школата буолабыт. Сылын аайы была биһиги улууска юный инженер диэн конкурс ыытабыт. Ол конкурска кэлэннэр бу биһиги инженерно-технический институттан преподавателлэр кэлин экспертиин буолаллар. Ефрем Степанович Сивцев Таллан Бүрэ аатын сүгэр оскуола төрүттэммитэ быйыл 120 сыла. Музейга поэт, тылбаасчыт, учуутал олоҕун, айар үлэтин кэпсиир мала-сала хараллан турар. Талланнар 33 төгүлүн туйгун үөрэнээччигэ стипендияларын туттардылар. Быйылгы сылга үөрэҕэр үрдүк ситиһиилэрдээх тохсус кылаас үөрэнээччитэ Мирабелла Шарина анал стипендия хаһаайкатынан буолла. Нюргена Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Күнүскү хонуммут итинни күҥүт ситиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри.